Үүммүт үтүө сааскы сарсыардынан күндү көрөөччүлэрбит, саха хатаабата суох биэрии бэйэтин үлэтин саҕалыыр. Бүгүн мин иилээн-саҕалаан ыытыаҕым Айта Константинова. Бэҕэһээ Өрөгөйдөөх Өрөспүүбүлүкэбит күнүн көрсө сахалыы симэхтээх, таҥастаах дьону эргэни көрөн бу сэлэлээн хаамыыга ордук киһи көрөн хас биирдии көрөөччү, хас биирдии саха киһитэ сахалыы таҥастаныан баҕарбыта буолуо диэн оттон биһиги эрэнэбит. Бүгүн мин кэпсиир дьоруойум бу сахалыы таҥаһы дьоҥҥо-сэргэҕэ тигэр, иистэнньэҥ, урбаанньыт Анна Егоровна Анисимова буолар. Үтүө сарсыардан. Үтүө сарсыардан. Дьэ, Анна Егоровна, бу эн ательеҕар кэлэн турабыт, мастерская Анна диэн. Үчүгэй бай мастерскайдаах эбиккин. Бэйэҥ тускунан сэһэргэ хантан төрүттээххиний, ону уопсайынан хаһааҥҥыттан бу иис эйгэтигэр киирбит киирбиккини. Оттон мин Хаҥалас Нөмүгүтүттэн төрүттээхпин. Ийэм Мария Михайловна Анисимова норуот маастара этэ. Бу идэбин кини миэхэ били оҕо эрдэхпиттэн биэрбит эбит. Онно сылдьан эрэ мин били кини иистэнэрин көрөммүн маннык үөрэнэ сылдьыбыт эбиппин сөп. Арай улаатан баран иистэнээри гыммытым. Барытын билэр эбиппин били. Операцияларын хайдах сиэбэ оҥорору, хайдах бу холбууру иҥин барытын билэр эбиппин. Ол аата били сылдьан эрэ миигин үөрэтэ сылдьыбыт, онтукам мин уже ону билэммин улааппыт эбиппин. Ол иһин хайдах эрэ санаабар куруук билэр курдук эбиппин. Киһи барыта билэр буолуо дии саныыр этим. Ол гынан баран төһө даҕаны хатаан маннык иистэнэ үөрэннэрбин, төһө да баҕардарбын, олох атын идэни талбытым. Ол хаҕан оттон производство вуз диэн агитациянан дьэс били үлэлээ үөрэнэн бүтэрэн үлэлээтэхпит Ол иһин агроном идэтин талбытым. Уонна Хүрбэттэн тахха сыл тыа хаһаайыстыбатын научнай чинчийэр институтугар научнай сотруднигын үлэлээбитим сөп. Ол да буоллар быыспар иһин биир кыралаан истэнэр этим, оҕолорбор, чугас дьоммор. Онтон киһи оттон били дьахтар киһи оҕолонон олордоҕуна кыра бириэмэлээх буолар. Онно дьэ били айарын, тутарын онно киирэр. Ол иһин били оҕолонон олорор бириэмэбэр оҕолорбун тутан баран дьонно бастакы бэйэм били айан таһаарбыт таҥастарбын онно тигэн хаҕалаабытым. Ийэм буоллаҕына били саха таҥаһыгар норуот маастар этэ. Ол иһин ордук саха таҥаһын тигиитигэр били ордук элбэх баай литература үөрэтэн, курстарга сылдьан, онтукатын били баран үөрэппитин, билбитин кэлэн миэхэ кэпсээн иһэр. Ол иһин мин эмиэ били онно ордук интэриэстээҕэ эбиппин. Онно кини туох аан бастакы били саха таҥаһын үөдүйүүтүгэр кини бастакы агитационнай үлэни кинилэр ити ыыппыттар эбит. Олох холобура Хаҥалас улууһугар кини бастакы норуот маастара саха таҥаһын тигиитигэр диэн. Өссө төгүл аатын ааттыахха эрэ Анисимова Мария Михайловна диэн. Нөмүгү олох бочуот бочуотунай олохтооҕо Хаҥаластар билэллэр, убаастабыллаах үтүө киһи болор буллаҕа. Олох кырдьык даҕаны эйиэхэ ийэҥ үүтүн кытта бу иҥэринэн тарбаххар бу илиигэр талааннаах дьоҕурдаах эбиккин диye. Онтон бу үлэлээн олох атын эйгэҕэ үлэлээн бараҥҥын кэлин таххан кэллэ. Хүрбэттэн тахха сыл үлэлээн бараммын хайдах эрэ кэлэммин тохтоон хааллым уонна хаҥаны тугу эрэ били суолбун улардыахпын баҕардым сөп. Инньэ гынаммын эмискэччи баай үлэбиттэн урайан хааллым. Бииргэ үлэлиир дьонум наһаа соһуйдулар, олох кэтэспэтэхтэр этэ урайан хааллым уонна сыл курдук дьиэбэр ыламмын толкуйданным. Уоскуйдум, толкуйданным, тугу гынарым буолла диэн уонна дьиэбэр ыламмын истэнним. Онтон икки сыл ыйын курдук буолан бараммын ателье арыммытым. Бастаан бэйэбит эрэ кайкаан хостон хаҕалааппыт, бэйэбит эрэтэ, онтон икки кыыһыллыым дьонно хатыыр хатаабат дьоннор элбэхтэр. Ол гынан баран миэхэ билигин көмөлөһөөччү кыргыттарым эбэтэр миэхэ кэлэн били маннык үлэлии сылдьыбыт кыргыттарым үтүө санаалаах, сүрдээх үчүгэй майгылаах кыргыттар, илиилэригэр талааннаах кыргыттар билигин да олох сибээстэрин тута сылдьаллар. Уонна миэхэ оннук дьоннор кэлэн тохтууллар эбит. Сөп. Ол иһин Бэйэҥ оччоҕуна угуйар буллаан Аха, били киһи киһиэхэ тардыһара диэн баар диэбит да. Оннук тардыһан чэ хайда эрэ коллективым үчүгэй баай ону бары бэйэ-бэйэбитин ситэрсэн бэйэ-бэйэтигэр маннык наһаа үчүгэйдик олорон бары кэпсэтэ-кэпсэтэ үлэлиибит игин диэбит курдук онугуттан үлэлиибит. Ателье арыммытыҥ уопсайынан хас сыл буолла? Холобур, хаһан хаһыс сыл арыйбыккын? 14 сыллаах арылмытым. Ити аата быйыл аҕыс сылын туолбут эбит. Аҕыс сыл буолбут дии. Бу көрөөччүлэрбитигэр этиэхпитин баҕарабыт. Биһиги быһа сибээскэ үлэлиибит, быһа бииргэ. Онон эһиги ыйытыыларгытын, бэйэҕит илдьиттэргитин 894 279 22 62 нүөмэргэ ыытаргыт ыытаргыт ыытыаххыт диэн эрэнэбит. Онтон Анна Егоровна манна кыдьыктаҕын эһиэхэ бу быһа сибээскэ туран эрэ. Хүбэлиэн да хөп, бэйэтэ бу холобура иһин биир халадаай хас биирдии хаха дьахтара, хаха киһитэ билигин хахалыы таҥастаныан баҕарар дьонну сөбүлэһэҕин да? Оннук билиим буоллаҕына бу пандемиябыт даҕаны уһаан-кэҥээн ыһыахпыт буолбатаҕа наһаа ыраатта курдук киһи уһуохтуур эбит, наһаа уһуохтуур эбит бу алгыспыт түспэтэҕин дьон хахалыы таҥастаах хэлэлии хаамар инин олус суохтуур эбиппит. Оннуттан дьоммут үөрэнэн, хайдаан, кэрэни кэрэхсээн, олох үчүгэйгэ тардаһан, бары мааны таҥастаах буолуохтарын баҕараллар үһү. Ол иһин били аны билин хайдаммыт даҕаны туохпут элбээтэ. Маҕаһыыммытыгар араас таҥас барыта баар. Материал эгэлгэтэ. Материал эгэлгэтэ. Онон дьон даҕаны хайдан өҥү дьүөрэлээһиннэрэ эҥин олох дьэ харахтарынан боруста үчүгэйдик көрөр буолбуттара. Иһин араарар да буолбуттара. Арааран, арааран дьэ бу тыынар таҥас наада эҥин диэн өҥө миэхэ хайдах бассар иҥин диэн араарсаллар ахан. Ото холобура бу интернет тэһитимигэр эн бир үлэлэргин көрөбүт. Онно аан бастаан тутатына харахха быраҕаллар бу Шүй бай бэйэҥ авторскай үлэлээх эбиккин диэн. Куппайдар диэн буолар да. Бу куппайдар хас үйэтээҕи таҥаһый уонна эйиэхэ хайдах бу идея киирбитэй? Бу маны билиҥҥи олоххо, күннээҕи олоххо ылан кэтэр курдук, тигэр курдук. Билигин буоллаҕына бу ордук манна хаха иһэригэр туох баран эрэр дьабыт да Тыгын Дархан киинэтэ көһүннэ, наһаа үчүгэй көстүүмнэр онно көһүннүлэр. 19 сыллаахха нөмүгүлэр Носоп хартыынатынан буллаҕына туох туруорбуппут Носоп хартыынатын тилиннэрии диэн буолбута. Бу Нуоһап тиллэрэ. Бу тэрээһинэ буллаҕына Ноговицын Прокопий Романович идеята этэ. Ким Петрова Светлана Ивановна кэлэн консультациялаабыта. Нөмүгүлэр бары бииргэ мустаммыт буллаҕына бу дьон таҥастарын тикпиппит. Наһаа үчүгэй. Онно миэхэ буллаҕына эр киһи таҥаһын бу дьэ мааны дьэ биир мааны киһи таҥаһын ону тиктэрэ. Ол баай киһи. Баай киһи таҥаһын тигэр чиэскэ тигистэҕим дии. Онон Онно үлэ ханна олох күүскэ барбыта буолуо дии. Ити бу февраль Дыгын Дархан киэнтигэр буолбата. Бу була Носоп хартыынатын тилиннэриигэ. Бу ыһыахха 19 сыллааҕы ыһыахха бу бары маннык тахсан турбуттара. Бу хартыынаны көрдөрөн. Наһаа үчүгэй улахан проект этэ. Онно кыттыбыппыттан олус киэн туттабын. Бу буоллаҕына Нөмүгүм дьоно бары уран тарбахтаахтар бары бииргэ мустаннар бу Эркээни ситимэ диэн группа тэринэннэр бу үрдээх үчүгэй улахан үлэни таһаарбыттара. Оччотугар 17 үйэттэн хаҕалаан бу маннык Аха, бу булан Носов хартыыната диэн 17 аха 16 үйэтээҕи таҥастар диэн бу ыһыах хаҕанааҕы кэми ол көрдөрбүттэр. Бу мантан да сиэттэрэн буолуо, ол Дыгын Дархан Далан кинигэтин иккитэ аахпытым ээ. Урут оҕо сылдьан эмиэ аахпытым. Оттон дьэ бу киинэтэ тахсыбытыгар эмиэ олох ааҕабын диэн. Киһи хаптаан ааҕар оннук дии. Аха, хос аахпытым. Онуота киинэтин көрөн баран дьэ эргээн, таҥастара хаптара үчүгэйин, наһаа эргээн. Онтон буллаҕына туох дьонун наһаа кэлбитим. Билим буллаҕына олохпут наһаа түргэнник эмискэ баһайдан киирэн барда. Дьон бары олох сүүрэн-көтөн сылдьаллар, ону-маны барытын успейдаан, барытын оҥоро охсуохтарын наада. Ол гынан ол иһигэр сахалыы быһыыларын, таҥастарын, хаптарын, бээлэр хаха буолан умнуохтарын наада буоллабыт да. Илдьэ сылдьыахтарын наада. Ону ханаан тураммын, ан туран били түмсүүлэр элбээтилэр. Арчы дьиэтигэр буоллун, сахалыы ырыа тойук буоллун, ансамбллар да ансамбллар да баар буоллу да, оһуохай да тэриллэн оҥоһуллар да. Ол оннукка били тэттик таҥас наада. Түргэнник ыллын кэттин даҕаны барар гына. Хөп. Холобура, халадаайбыт буоллаҕына биһиэнэ иһин биир нучалыттан киирдэҕэ дии. Хөп. Онтон буоллаҕына Байбаралаах. Байбаралаах нучалы холодаай диэнтэн иһин биир нучалыттан киирдэҕэ дии. Онтон бу биһиэнэ сахалыыбыт бээбит киэнэ бээбитигэр чугас курдук тэттик боростуой ыллын да кэттин да бардын диэн. Хөп. Бу буоллаҕына куппайдары хаһан Оччотугар былырын хаартыска көрүөхпүт. Аха, режиссердар көрдөрүөхтэрэ. Бу үчүгэй баа коллекциялаах эбит. Анна Егоровна, ити туһунан оттон эмиэ салгыы кэпсээ. Кыһынын буоллаҕына маннык туох эмиэ биир туох тикпитим, таҥас тикпитим. Онно буоллаҕа ровно бу бу жаккард таҥаһын наһаа үчүгдүк өйдөөн сөбүлүү көрбүтүм. Бу обычно киһи отон мин эрэ буолбатаабатын дьоннор эмиэ буолуһуп. Таҥаһы көрдөххүнэ онно тута туох таҥас. бэйэтэ көстөн кэлэр, модель бэйэтэ көстөн кэлэр. Хөп, материалын көрдөххүнэ бу таҥас хайдах кэтиллэрэ, туох буолан таххара бэйэтэ көстөн кэлэр. Оннук миэхэ бу хон курдук көстөн кэллэһэр. Ой, наһаа үчүгэйбит, тэһэргээтим уонна саас ылан тигинним. Ол биримээ буллаҕына Агикига ырыа-тойук диэҥҥэ дьэ били кылыһах таһаарарга үөрэнэ диэн онно үөрэнэ тиийдим. Дьэ биирдэ кыргыттарбар дьэ кэтэн тиийдим. Кыргыттарым сөхтүлэр, махтайдылар ахан, наһаа үөрдүлэр, аат да үчүгэйин диэн үөрдүлэр ахан. Онон оһуохай эмиэ баар этэ. Онтон Лена Митрофановнабыт ити халайааччыбыт. Көрөн бэтэ, тый, куппай дии диэтэ. Туох тылый диибин куппай диэн. Ону буллаҕына этэр, куппай диэн чараас сон диэн. Хэп, иһэ суох чараас сон. Сунтаардар, аха, сунтаардар туттар тыллар эбит. Хэп, биһиэхэ илин э, центральный киин улуустарга хуохту. Онтон мин били дьэ тугум чинчийэр тугум көбөн булла тиийэн мин дьэ словарбын хастым. Куппайка диэн тылы булан ыллым. Куппайка диэн тыл фуфайка диэн таххар эбит. Онуттан биир аха сахалар хим биир биле тугу бартын сахатытар идэлэринэн хим биир ол сахалы кылгастык сүбэти куппай диэн ааттаабыттар эбит. Онтон буллаҕына ол соннорбун буллаҕына дьэ араастаан тиктим, арааһынай быһыылаатым. Ыллыҥ, кэттиҥ, бардыҥ күннээҕи олоххо кырдьык Күннээҕи олоххо кэтиллэр таҥас аһа. Аны ханаан көрүҥгүтүй, оһуохайдыы сылдьар дьоннор бар маннык куппай курдук хонноох буоллуннар, наһаа үчүгэй буолуо дии. Онтон онтон маннык таҥаһы буллаҕына бээтин эрэ кэтэргэ эмиэ туох оҕус бу ситэриллиэхтээх, хоторуллуохтаах эбит. Холобура, куппайга суумкалаах буоллун. Ээ, олох атын көстөн кэлэр. Төбөҕөр була тымырдайдаах буоллун, маннык ситииннэн тымырдайдаах буол, эбэтэр бастыҥалаах буол да, манна дэбиирдээх буол, ытарҕаҕын кэт, сахалыы ытарҕа диэдэ. Тутугнаатын хартыына Аха, уонна буолла сөп түбэһэр холобура. Бу ыстааны кытта ордук бассар дии санаатым. Ол гынан маннык уһун хаппыкыны ыстааны кытта уонна плачыны да кытта кэтиэххэ сөп, ырбааханы кытта уонна хаппыкылаа кэтиэххэ сөп. Эр киһиэхэ эмиэ куппай диэн баар буоллаҕа дии. Холобура, быһыыта хайдах уратылааҕый кини? Бу дьахтар киэнэ, бу эр киһи киэнэ диэн тугунан уратылаах буоларый? Эр киһиэхэ диэн куппай эмиэ уруһуйдаабытым. Ол гынан баран туохха илэ маннык киллэрэ иликпин. Оттон эмиэ манна майгынныыр гынан баран, дьиҥинэн эр дьоннор уонна дьахталлар таҥастара улаханнык уратыта суоҕа эбит былыргыннан ыллахха. Ол иһин буоллаҕа манна бу куппайга холобура иһин майгынныыр. Холобура бу куппай буоллаҕына хаамай туга диэн мин бу кокоорон ааны киллэрдим. Хэп бу кокоорон аа буолла былыргы сахалыы таҥастарга баар дьэ. Эр киһи сонугаар, дьахтар сонугаар барытыгар баар. Бу холобура кокоро оноо диэн дьэ бу аһаҕас диэн бу аһаҕас оноо диэн сөп. Холобура манна ылын да илигин сиэпкэ уруктаҕын да үчүгэй баатым маннык дьэ быһыттан. Аһаҕастаах. Аһаҕас, бу аһаҕас. Оны хаамарга даҕаны арыый Хаамарга да үчүгэй. Мантыкан бүтэ эмиэ буолуон сөп. Бу кокоороона кэннинэн көхсүнэн эмиэ буолуон сөп. Маннык очоо маны кэннинэн эмиэ тыыраҕастаах Олорорго эмиэ үчүгэй буолар. Билеттон Һылгыларын үрдүгэр сылдьар хака дьонноругар онно хөп түбэһиннэрэн буллаҕа дии миннэригэр игин табыгастаах буолар. Биһиэхэ ыйытыы бөҕө киирэр Анна Егоровна манна сахалыы таҥаска мастер-класс ыытар дуо диэн буол диэн ыйытыы киирбит хантан булан билсиэххэ сөбүй диэбиттэр аха эр киһи диэни таҥаһын бу хомзуолун тигэр дуо хакаас ылар дуо диэн бу көрөөччүлэрбит ыйытыы бөҕө ыыппыттар Олус интэриэһинэй бу модельлэри тигэр эбит диэбиттэр. Холобура, бу мастер-класска иһин биир киһи үөрэн киһи киһиттэн үөрэнэр буоллаҕа дии. Эн төһө үөрэнээччилээххиний уонна ханнык түгэҥҥэ эн бу ордук дьону үөрэтэҕиний? Мастер-класс үксүн били арый хынньылаҥ бириэмэҕэ кыһын ыытааччыбыт. Оннуттан арааһына дьон кэлэллэр. Онуттан туох биир бириэмэҕэ Краеведческай музейга хаста даҕаны эмиэ мастер-класс ыыта сылдьыбытым. Онно халадаайка диэн туспа, кэһиэччиккэ диэн туспа. Онно ол били пандемиябыт иннигэр ити мероприятиелар буолаллар этэ. Оннуттан көхтөөхтүк кыттар этим. Бу билигин Дьокуускай куоракка Новоникольскай диэн тэрилтэҕэ дии аты эргиэн дьиэтигэр киинигэр киинигэр баар. Онон ательеҕа киирэн этэһиги сиһилии Анна Егоровнаны кытта кэлэҥит билсиэххитин сөп, онно хаһан баҕар бааргын бытта. Аха. Бу дьэ кыдьыктаҕын иистэнниҥ сахалыы сон киэбин, тэттик таҥаһын киэбин атыылыыр дуо диэн ыйыппыттар. Киэп. Холобура бу хонуҥ да киэнин, куппайдарыҥ да киэнин. Оттон пока хуох оннук иин туох былааҥҥа киирэ илик. Пока бэйэбит тигэбит. Оттон бэйэм айбыт таҥаһым буолбут быһыытынан, игин быһыытын таһаатын эмиэ бэйэм көрдөөн-көрдөөн булбутум. Маны били кэтэргэ маннык киэҥ-куоҥ, сөрүүн игин буоларын курдук гына. Аха, сөп. Ото дьэ кыдьыктаҕына үксүн дьон билигин халадаай сахалыы таҥас сакааска биэрэрэ буолуо дии. Аха, биһиги ким биир хайдах буолуохтааҕый бу халадаай таҥаһа? Кини тыынар сайынын кэтэр буоллахпыт дии биһиги үксүн. Ханнык көрүҥ материалын биһи талыахтаахпытый? Халадаайдар оттон эбии араас буолаллар. Бу холобура мааныга кэтиллэр халадаай диэн турар. Кини буллаҕына чараас хокко материалтан тигиллибит. Хоккобут тараастаах буолааччы Хоккобут тараастаах, оттон натуральнай хокко сыаналаах, 2 тыһыынчаттан тахха, оноттон аха, ол гынан баран мин холобура таҥас тиктэрэ кэлбит дьоҥҥо этэбин, боростуой таҥаһы ылыман диэн сөп. Биһи холобура үчүгэйдик кыһаллан мүһэллэн тураммыт тигэбит, туох баар били киэргэлин киллэрэн, санаабытын онообутун ууран, ууран алгыстаан диэбит курдук алгыстаан диэбит. Онон буллаҕына били киһи тиктэрэ үчүгэй таҥаһы тиктэрэ хорунан баран үчүгэй таҥастан тиктэриэхтээх. Онтукан үчүгэй материалтан, онтукан буллаҕына били көстүүтэ даҕаны кэрэ үчүгэй буолар, сыаналаа айын буолан көстөр. Уонна киһи өр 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 барар даҕаны, өр кэтиллэр даҕаны аһаа. Бу буоллаҕына кэнники бириэмэҕэ били эмиэ дьол уларыйыы, тэлэрийии, арый хайда ниин диэбит курдук бу манна уже кокетка оҥорбоппут, дьахталларбыт, кэрэ куоларбыт бары кыраһыаба иһинигэс буолан көстүөхтэрин баҕараллар. Ол иһин дьэ бу манан кыракый ыскалаакка оҥорон дэлби тигии гынан дьэ бу туохпутун манна кокеткатыгар баар били ыскалааккабыт иһин хубу кэҥэтэн түһэрдибит. Куруһубалаах иин буоллаҕына өссө тупсарыллан көстөр эбит. Манна буллаҕына бу манжеппытын маннык гынан үчүгэй баайдык кыһаллаан, мүһэллээн бу петелькаларбыт барыта маннык киэргэтэн тураммыт оҥоробут. Аны туран хас биирдии таҥаска фурнитура ити кылгас туохтара киэргэтэллэр. Ол иһин бу тимэхтэри иһин бартын олох үчүгэйэр ылабын. Боростуой иһин тимэхтэри буолбатах. Оттон бу бу маннык буолар бу. Холобура кини ырбаахытын бээтин эрэ кэтиэн сөп. Эбэтэр маннык кыракый киэргэллээх кэтиэн сөп. Онтон буллаҕына бу уоннаттан кини бэйэтэ жабо баҕарда. Былыргылыы дьэ били Ксенофонтовтар, баай Ксенофонтовтарга майгыннаан интеллигенция интеллигенцияны үтүктэн аһаа. Ону була жабобутун оттон бу тимэхпитигэр ылан тигэн кэбистибит. Маннык оттон кэтэрдиллэрэ удобно диэн оттон били тигээччилэр, хатааччылар көрөннөр маны сэргиэхтэрэ бу эмиэ биир идея эбит диэн. Маннык аһаа. Уну бу билигин материал арааһын көрөбүт. Бу манна холобура киһи таларыгар хинги тутан хабан көрөр буллаҕа дии. Үксүн жаккард маны тэлгээбиккин. Жаккардтан биһиги тугу тиктиэхпитин сөбүй? Мин буллаҕын оттон ийэбинээн холобура оҕо сылдьаммыт хаамый сөбүлүүр туохпут идэбит диэн таҥас маҕаһыынын кэрийэр идэлээхпит сөп. Ону буллаҕына ол сылдьан ийэм били таҥаһы тутан баран били бу туох материалы диэн маннык билэ үөрэппит эбит. Уонна өҥү дьүөрэлээһиҥҥэ эн бардыр онно сылдьан эрэ үөрэппит эбит. Ону холобура бу икки өттүлээх тафта диэн таҥас сөп. Биирэ сырдык, биирэ хараҥа. Антон мантыкан били хаара солкоҕо майгынныыр. Маннык өҥүнэн оонньуур бу кытаран көстөр дии, кытаран көстөр. Бу буоллаҕына халадаай да буолуон сөп. Ол гынан бу ордук кэһиэччиккэ барар. Кини халыҥ соҕус. Уонна буоллаҕына сон буолуон сөп. Оноолоох сон. Оноолоох сон буолуон сөп. Мааны баай сырдык оноолоох сон буолуон сөп. Ол иһин били баҕаҥҥа сыртарбын сөбүлээбит таҥаспын олох ылан иһэбин. Бу холобура наһаа үчүгэй киппиччэ дьүһүннээх жаккард материал. Маны дьэ өҥүн көрөөт толох сөбүлээн ылбытым. Били үчүгэй таҥас таҥаста да бүтэн иһэр диэбит курдук. Аны бу били чээлэй буолан кинигэҕэ эмиэ маннык чээлэй өҥнөөхтөр бассаллар. Холобура, бу маннык өҥ бассыы, бу Күн араас өҥө диэбит курдук. Бу оттон арыы чээлэй. Вот бу буоллаҕына биир балтыбар буоллаҕына тикпит тугум кэһиэччигэ бу. Халадаайа буоллаҕына маннык курдук өҥнөөх этэ. Арыыча мантан чээлэй этэ. Бу был крепдешин таҥастар бу. Натуральный шелтер. Сайын холобур эн крепдешины кэттэххинэ олох халгын сылдьар адьас даже маннык чувствуйдаабаккын эн бэҕэр бу туора таҥаһы кэтэ сылдьарга. Бу баар бу крепдешин, бу була жаккар, бу буллаҕына били юбилейгар тиктэрбитэ, онон били кылабачыгастаах, онон били Үчүгэй бырааһынньыктарга эҥин маннык кылабачыгастаах таҥас эмиэ наһаа үчүгэйдик көстөр. Бу буоллаҕына наһаа үчүгэй эмиэ туох жаккард таҥас сөп. Кини бу улахан бэһэбэккэ ойуулаах да буоллар кинини били хөпкө дьүөрэлээн тутан киһиччэ оҥордоххо наһаа үчүгэй буолан тахсыаҕа. Аха, Николаевна бу ыйытыы бөҕө киирбит. Дьит эйиэхэ ыыппыттар. Аанчик эҕэрдээ диэбиттэр. Дьити чугас дьоннор чугас дьоннор Өсөл таһаарлаах айылаах үлэни олох уларыйбаккын, устудьуонну сылдьарын курдуккун. Студеннарым ыыппыттар. Дьэ махтал кыргыттар махтал. Дьүөгэлэрим ыыталлар эбит. Оннотон бу кэтэн турар куппай хонун материала тугуй диэбиттэр, толору көрдөрүөххүт дуо диэн ыыппыттар. Бу буллаҕына Үчүгдүк тыынар доо индиан. Бу буллаҕына калибри маҕаһыынтан ылбытым. Бу буллаҕына хлопок диэн. Ол аата аһаакыбы таҥас кини тыынар. Кини тыынар. Кэннинэн. Бу була кокоорон бар. Бу кокоорон аабылла киһини хиннэтэр, игин эбит. Быһыылыыр, таһаалыыр эбит. Онтон наһаа үчүгэй эбит. Онтон биир кыргыттарым меннер эми наһаа үчүгэй тыллаах астаах кыргыттар Бу Арай биирдэ тиийбитим кружалаҕа сылдьыбыппыт, онно куппай баатылаабыт. Арай биирдэ тиийбитим ол Вера диэн кыыһым арай куппайбын өссө эбии ааттаабыт. Күрүөлээх куппай диэбит. Наһаа үчүгэй дии. Бу күрүөлээн барытын кырдьык аһаа кытыыта барыта туох бу күрүөлээх. Бэйэҥ хас да көрүҥнээх куппайдааххын да? Это упсэнэн араас да. Аһата манныттан бу инни иин холобура маннык быһыылаан иин уларытан биэриэххэ баха. Эргээбиттэр аҕай дьэ бу кыдьыктаҕаны куппай диэн олус үчүгэй. Бир куппай бу Сахалыы таҥас быһыытынан бу сис тоноҕостоох. Бу сиһин тоноҕостоох ол иһин куппайдарбар барыта эремиэнник сиһин тоноҕоһунан туох ыытабын аһаа. Хакаас ылар дуо диэн ыйыппыттар. Аһаа то кыралаан хакаас ыла олоро. Ыһыаххаттан элбэх хакаас холда киирэн турар. Оннуттан билсиэххитин хөп, два гис барбын. Новоникольскай диэн бу атыыр диэн дьиэтигэр кэлэҥҥит эмиэ билсиэххитин сөп. Мастерская Анна диэтигит Төлөпүөнүн да баара буолуо дии. Тахсан кэлээр, онон булуоххут. Бүрүгэлээх көстүүм курдук сахалыы стиллээх тигэр дуалтон иккис размердаах диэн ыйыппыттар. Ото индивидуальнай буолаар, онон кэнники аргый даҕаны ыһыах бүппүтүн иин кэнниттэн аргый кэлээрин аһаа. Хахалы бу халадайга ханнык материалы сүбэлиирий хаастаах киһиэхэ диэн ыйыппыттар. Хаастаах киһиэхэ аха тыынар материаллаах шифон бассыһуга дии саныыбын. Кини буоллаҕына туох буоллаҕа дии. Хаастаах киһи уонна добротный таҥаһы кэтиэхтээх. Сааһын туолбут киһи буоллабыт да, ол аата манна Бу маныаха майгынныыр кэтиэн сөптө бу материалга. Холобура, туссаа диэн материал баар. Ол материалбын бэлэмнээбэтэхпин дии. Туссаа диэн материал бар. Ол материал буоллаҕына натуральный шелк, кини буоллаҕына тыынар, уонна маннык туох тигэргэ даҕаны үчүгэй баҕайы. Холобура, оннуттан киһи биирдэ тиктэн баран бөҕө-таҕа оҕус материал. Хорохтор холобура бу крепдешины кини чараас, натуральный шелк чараас кини холобура намчы оҕус. Онтон ол тустаан был арый бөҕө-таҕа оҕус үйэн буолуон хөп. Бу эмиэ бу жаккардар, кэһиэччиккэ бу кэтиллиэн хөп кэһиэччиктииллиэн хөп. Бу холобура биир жаккар сытар, холобура хаастаах да дьоҥҥо бу эмиэ бастыан хөп, бу икки өрүттээх, манан бу халадаай буолуон сөп. Хорох бу хорох жаккартан иккилии өҥнөөхтөр сөп. Ону биир өттүнэн кэһиэччигин тигиэххин сөп, хараҥа өттүнэн, биир өттүнэн сырдыгынан бу ырбаахытын тигиэххин сөп. Эбэтэр буллаҕына барытын биир таҥаһынан тигиэххин сөп. Сөп. Оннуттан бу дьүөрэлии бу сиэрэй өҥнөөх, сиэрэй киһиэхэ Үрүҥ даҕаны бассар буолуо дии. Ол гымата сиэрэй сиэрэйгэ ордук бассар. Бу буоллаҕына маарга майгынныыр таҥас, сибэкки ойуулаах, бу манныктар эмиэ бу наһаа үчүгдүк көстөллөр. Ким кылабачыйан баҕарбыт көттөх икки өрүттээх эмиэ бу жаккард жаккардарга киссэрэ. Биир өттө атласнай, биир өттө матовай. Холобура матовайынан дитиктиэххэ. Бу арый даҕаны халыҥ оҕус, онон били бэйэтин быһыытын таһаатын тутуоҕа, үчүгэй бааты көстүөҕэ. Улууска олоробут куппайга удаленно мастер туоҕулан хэп хакасылан хэптэ диэбиттэр. Хук пока билигин мастер-класс биэрэр холоһо кыһын хакас удаленно диye били онно кээмэйин ылан удаленно үлэлээччибит онно били размердары нины тахтан онно ким хайдах баҕарары оннуттан киһи киһи атын атын эһэп. Холобура киһи сырайынан көрөҥҥүн били өҥүн дьүөрэлиигин киниэхэ һэп. Онон буллаҕына били дьон үксэ кэлбит, миэхэ кэлбит били дьоннорум, хакасты кэлбит дьоннорум онно наһаа хайыллар. Үөрэллэр ахан һэп. Холобура манык таҥаһын бирээмэ манык бээтигэр туттан көрөһөп. Эн буллаҕына туох киһи чээлэггэ наадыйар киһигин һэп. Эйиэхэ чээлэй өҥнөөхтөр бассаллар. Һэп. Холобура сырдык, холобура дьэрэкээн дьүһүннээхтэр бассаллар. Һэп. Өҥүтүн талар буоллаххытына маннык олох ууран көрөҥҥүт талын һэп. Көрүҥ эрэ бу айтаа бу маннык өҥнөн наһаа бассаллар адьас. Һэп. Биһиэхэ даҕаны арыы били хара оҕус дьоҥҥо сахалыы быһыылаа эн дьоҥҥо. Аха, Анна Егоровна тон биһиги кэпсэтиибитин салгыы хассыҥҥы саха хатаабата суох биэриигэ саһалгыахпыт. Өссө мастер-класс көрдөрүөҕэ бу Анна Егоровна бу көрдөрүөххэ эрэ кэннинэн бу баттахха киэргэлдэ. Баттахха киэргэл. Бу маннык курдук хайдах гынан оҥостуохха сөбүн сөптөөхтүк үчүгэй баа мастер-класс быһааран көрдөрөн биэриэҕэ Анна Егоровна бүгүн дьэ кырдьык даҕаны олус интэриэһинэй уонна туһалаах биэрии таҕыста. Анна Егоровна эйиэхэ махтал буоллун. Онтон күндү көрөөччүлэрбит бу эһиги ыыппыт илдьиттэргитин, ыйытыыларгытын хайаан даҕаны Анна Егоровнаҕа тиксэриэҕим, этиэҕим. Онно эһиги бу Новоникольскай, Дьокуускай куорат атыы-эргиэн киинигэр кэлэҥҥит, сиһилии билсиэххитин сөп, хакаас биэриэххитин сөп. Көрсүөххэ диэри.